Хула тата ял тӑрӑхӗсенчи чи лайӑх служащисене палӑртас тӗллевпе республикӑра кашни ҫулах ятарлӑ конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхипе ӑна тӑххӑрмӗш хут йӗркелерӗҫ. 28 специалист хутшӑнать тупӑшӑва. Ҫӗнтерӳҫӗ ята кам тивӗҫме пултарать? Муниципалитет органӗсенче тӑрӑшакансен мӗнле тӗрӗслев витӗр тухмалла? Надежда Александрова каласа кӑтартать. Ҫак конкурса 2012 ҫултанпа тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Хальччен унта 379 специалист хутшӑннӑ. Енчен ытти ҫулсенче комисси конкурсантсен докуменчӗсемпе кӑсӑкланнӑ, вӗсемпе куҫа-куҫӑн калаҫнӑ пулсан халӗ проектсене хак параҫҫӗ. Кӑҫал 28 ҫын тупӑшать. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ хӑйсем хатӗрленӗ ӗҫсене онлайн мелӗпе хӳтӗлерӗҫ. Лариса Далызина конкурса иккӗмӗш хут хутшӑнать. 2008 ҫулта вӑл малти вырӑнсене йышӑнайман. Кӑҫал ҫӗнтерессе шанать. 2006 ҫултанпа Лариса Геннадьевна Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче тӗп специалист-эксперт пулса ӗҫлет. Вӑл экологи темипе проект хатӗрленӗ. Ҫак конкурса эпӗ «Мы за чистое село» текен проект тӑратрӑм. Вӑл инициативлӑ бюджетировани республиканский программа тӑрӑх ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Ячӗ вара «Обустройство контейнерных площадок для твердых коммунальных отходов на территории Октябрьского сельского поселения. Ҫак проектпа эпир 2018 ҫулта ял халӑхӗпе хутшӑнса пӗрле ултӑ ялта 12 контейнерный площадка туса хатӗрлерӗмӗр. Мӗншӗн калас пӗт ял халӑхӗпе пӗрле тесе? Мӗншӗн тесен вӗсен хутшӑнӑвӗ те ҫакӑнта пысӑк шайра. Вӗсем хутшӑнман пулнӑ пулсан, вӗсемпе эпир курса калаҫман пулнӑ пулсан ҫак проекта эпир пурнӑҫа кӗртейместӗмӗрччӗ тесе шутлатӑп. Маргарита Александрова та Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗ ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче тӗп специалист пулса 11 ҫул ытла тӑрӑшать. Унччен вӑл 30 ҫул шкулта ӗҫленӗ. Конкурса ял старостисен ӗҫӗпе паллаштаракан проект хатӗрлесе килнӗ. Конкурса хутшӑнма ӗнтӗ хамӑр ял тӑрӑхӗнчи старостӑсен ӗҫне пӗтӗмлетсе, вӗсен ӗҫне халӑх умне кӑларса каласа парасшӑн. Вӗсем пирӗн питӗ маттур. Ял поселенийӗ старостӑсемсӗр Активлӑ ҫынсем пулмасассӑн пӗччен нимӗн те тӑваймасть. Ҫавӑнпа та халӑхпа пӗрле ӗҫлесессӗн тӗрлӗ ӗҫ тума пулать. Ҫакӑнта пире старостӑсем питӗ пулӑшса пыраҫҫӗ. Кашни ялтах пур вӗсем пирӗн. Уйрӑммӑн палӑртас пулсассӑн Кӑмакал ялӗнче Илларионова Алевтина Кирилловна питӗ маттур, пултаруллӑ староста. 10 ҫул ытла ялти кашни халӑх нушине пӗлсе тӑрать, пуриншӗн те тӑрӑшать. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене раштав уйӑхӗнче икӗ номинацире палӑртӗҫ. Дипломсемпе хаклӑ парнесене тивӗҫӗҫ вӗсем. Ҫак конкурса хутшӑнакансем вӗсем ял поселени специалисчӗсем, районсенче муниципаллӑ специалистсем. Вӗсен ҫинче тепӗр чухне вӗсен ӗҫне эпир курмастпӑр та. Халӑх хушшинче ҫам пек вот вӗсем мӗн тӑваҫҫӗ унта, хут ҫырса лараҫҫӗ тата ытти те ҫам пек шухӑш-кӑмӑлсем илтме пулать. Анчах та вӑл тӗрӗс мар, мӗншӗн тесен пӗтӗм ӗҫне тӑвакансем, пӗтӗм ӗҫне тӑвакансем ҫеҫ мар, йӗркелекенсем, вот ҫак ҫынсем паянхи конкурса хутшӑнакансем. Куна чи лайӑххисене паллах ӗнтӗ суйлас илнӗ. Ҫавӑнпа та шанас килет, ҫав конкурсӑн, ку конкурсӑн малашлӑхӗ питӗ пысӑккӑ. Эпир шутланӑ тӑрӑх, пин лайӑх ӗҫлекен ҫынсене яланах палӑртса хӑвармалла, вӗсене хавхалантарса пымалла, вӗсен татахламалла, ӳсӗмсем, тӗллевсем ҫӗкленсе пыччӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Игорь Ульянов.